Bueno, pues vamos a intentar atrapar una carpa. Vamos a usar esta herramienta que ya tiene tiempito que la compré. La he usado como 2 veces. No he tenido la fortuna de atrapar una carpa utilizando este rollo, pero básicamente es para sostener la caña mientras tú, no sé, haces otras cosas, andas pescando lobinas o qué sé yo, y para no estar ahí velando la caña, pues esta cosa hace que se active con esta palanquita. Una vez que el pescado jala a la línea, se activa. Entonces funciona más o menos así. Le tienes la caña ahí, el pescado jala la línea y listo. Que sí es un mecanismo demasiado fuerte, pero pues vamos a ver si hoy la podemos ver en acción. Vamos a utilizar elote dulce de lata. Eso es lo que yo más utilizo para la carpa y casi siempre me funciona. Y pues vamos a utilizar un ugly stick pesadito. Acuérdense que tengo el ultra liviano y este ya es más potente. Así es que vamos a ver cómo nos va. Ahorita les muestro ya cuando esté bien el setup. Y pues una vez que ya la tenemos clavada o ensartada, ya nada más la ponemos así en acción. Vuelvo a repetir, el mecanismo que se activa es este. Entonces el pescado jala la línea y listo. Así es que vamos a ver. Ya tenemos el elote listo. Lo vamos a lanzar con 2 plomitos. No tan lejos. Ya colocamos la caña en su lugar, una atadita. Entonces jalamos la línea hacia acá. Vientos. Y ya quedó ahí lista la caña.